Khrista la amüi jünirüti ko yudsirüti, shomülang hiba ashibülung khunü mübünung rorü nyitsarü khütoi hila pümliro. Ko palu kula thsanye hiba hi mübüba bekhyah ko lümcheh YouTube khangthunü Tsingrangba mübünung ko Tsingrangba yu nyinung khingyingnü liro. Abüdongba Jisu Khrista nengla nührü apüm künyangnü khyüchore. Hiba thsathsathsa Tsingrangba-nü apu licho dikehrü khu changdachonü akhudiba Tsingrangba khyang anengse jüre, ko nührü apüm te künyangre, ko hila alatsa ihsa Pastor Reverend Thridong te khütang künyangre konü chomüchire. Bekhyah khikya Tsingrangba yu khüdu khinü changdanung. Atsüko nührünüsü I nengdang dangkhidangnang khu thsade thsa pümsohnyüre. Ihsa te dangkhidangnangre. Abüdongba Tsingrang, hiba romang nü chah yudsirüti mülung yola nü mübünungba akang ko bekhyah ade khingmo wajücho, akhudiba nü khyang anengse ko atichah müla jüre. Hiba ashibülung kuyonglang zero pümlirü mübürüti khütoi liro. Palu kula hi ashibülung bekhyah ko lümkeh YouTube lanü nü mübüba ko nü yuchocho nyinungba ko nü mübünungba sürü khingyingnü liro. Nyitsarü müipi akang nünü müsachehjang. Nyitsarü müipi nünü hoting. Ihrü müchangba nü mübüba hi nünü khyüchochehba mübüba bekhyah khüdu thsasoh. Jisu nengla dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i thsa. Amen. Chakang, kang 2021, hinü kang anyüh, COVID-19 rümrü khu, ihsa lüm thamasoh, atrah aring surola, lisohle ko mungdungsohre. Nyitsarünü, nyitsarü kala, lurü tsü tusoh, achangna chürosohre. Ta coronavirus hinü la, nyitsarü kala lurü müzü tusoh. Abinü la, alirü, akang alirü, ko ayurü, amüdherü ko amümüdherü, amülarü ko aikyarü, adhrerü ko khingkurü, shisa palirü yola salenge airü ko alirü, yudsirü ko müyudsirü, lede ashibülung rorü, ko khübibi du ashibülung rorüti, lede threnung lümchirü, ko khübibi du chirü, aduka müchürosohre. Ta abinü khüdu nguchiba tsü asünü du zasohre. Khüdunü khüdu pehjütaba tsü asünü du mahla abanü pehjütanung münguchi. Kang 2020, March 22, rengu threimüya, Prime Minister Modi-nü Janata Dal curfew yocho. Khüi anyangye thünye lanü dikehko, ko aromang takudashi liko. 2020 kang COVID-19 positive ko asürü tela müliko. Yusi thingcho aichi October thre thünye tiza positive 7604 ko asürü 27 thsacho. 2021 COVID-19 anyüba nyübong foroba mahkhang la anyüba rümrü roba hinü la June thre Nagaland Post yusi aichi COVID-19 positive 23,000 37 thsako ko asürü 535 kangko. Lockdown adesü nyümong zingke June threkeh dashi wünung lile. Ihsa alaa alaa du mungdung sohba bekhyah khüdure. Ihsa khüdunü khüdu, nü cho, pehjüta cho roh-i kangko. Müshirüta, mütsurüta, müshirüta, müchangnü amübükuh la aro ihsa mümübücheh. Azarü akhi amüdhe lümlong yangchirüti, akhi kulang mübücheh. Kula turüti adorü kangkangko phamlingsenü lile. Fila jarabai, ta arüh adorünü, tsai tsarü beda bamba tsiyuba bekhyah hi mülirang beko. Chose tsurü, khüta müsi kyangnü, pabo office dochong la bamba, nguchinung ningke jüba ako ngunu nguchinung münguchicheh ko lirüba. Sako tsü, licho la dikehrüti mii, aching dikehrüti akang khabu de jüba. Tsingrangba-nü licho zingke sohnungba, yutsirüti achingcho ngusohnungba, lümthre, lümko linge sala, khangchangnü münguchichehba, arahdiba khüdula, chinge liyale. Ihsa, khüdula khüdu bechedarü roh-i nyitsarü shutsala, adrongbi ihsanü lümre. Ta khodesü hütsü mah, suro khunü, kinyebong khunü, hütsü mütonge. Chinge, dangkhidangnang khu, ihsa khüdula khüdu te chingkehtaba, hi ala akhükao kang tsinungba, khürang adrongde khüdu lile. Shomülang Tsingrangba yu khüdu chomüchinü changdangiba tsü ihnü yusi atsa Johan kakar hi thüre müya ko arüh thüre keh khiba Tsingrangba yu khüdu bekhyah chingkya kyonü changdangire. Ihnü nührü mürü mürang müpehjünung. Ihnü nührü mürü mürang müpehjünung. Ahiya minda chola, ihsanü, Tsingrangba ko apu nyitsarü achingkehta, Tsingrangba-nü apu nyitsarü khüta khakümcho, müpehjüba abinü khüta trocho, hütsü yu khyah khürü ihsanü nyichonungba mükapnung. Akhudiba la, Egypt la, Pharaoh yangthsathsaba bekhyah, Egypt bongki, Israelrü ayurü thsanü kang tsimüyüba sangre dashi licho. Nüchehcho thüreya, arüh yere ko yereba khüdu hütsüla tsitsa yolile. Ta Tsingrangba-nü arüh münücheh, arüh müpehjüh. Isaiah wakha la mii hita yolile. Ata khünunü atsurü nüchehchehnung do. Ko abükyünü nümüsucho nümüinung do. Ata khüdunü atsurü nüchenge. Ihnü khodesü münüchehnung. Khodesü nü münüchehcheh. Nü neng imüyotala. Chako. Isaiah yerba taku, thüre münga ko thüre throla, Tsingrangba yunü atsü yolile. Nyitsarü bebe, Mosa tsü, amüde khingro-i thsange, Israel khyanglang Tsingrangba-nü abi te yocho, ko müchamüringba Pharaoh te chodasohcho. Nüchehcho asang ko thüre la. Tsingrangba-nü Mosa te yocho, ihnü Egypt yangthsaba yang abi lilanü I nyitsarü nüchehnung nü müdhere. Tsingrangba-nü müdheba tsü tsitsa khüdu lichonü Mosa-nü mücha ko müring Pharaoh te tsükehtanü apu müyurüti nengdang ko nyitsarüti nengdang chodanü licho. Anyüla, ihsanü Hebrew thsüzarü arüh nyüh asang. Babylon yangthsaba Nebuchadnezzar, honü abi gyochi talakba. Müyurü apüm abi gyochi mübüsohnungba yuzeng jücho. Sünü tsüba gyochi te mükhukehnü mümübüro. Abi la michang milola thiyochonü tase süsohnung ko yuzeng khüdu talakcho. O, hiba yuzeng külüpba tsü, Jihudarü, Tsingrangba nü müsheba nyitsarüti, amülungba tsü changsohnungba, kihyo chanungba, arüh thsasohnungba, chongchasohnungba, nü tingkehla, hiba hi tsü külüpko. Ta hiri, Hebrew chezarü arüh asang. Hiba kyochi jingte arühnü mümükhruke ko mümüpücho. Atsüko, arühnü mümüpücho ko nyicheh, müdhe, yangthsaba te hiba yusi jücho ko yangthsabanü. Arüh asang ding, singpong choroi, rarüdaba, michang milo la tiyo chanungba, yuzeng jücho. Abi pohki nguchinütinü hütsüba tsü nguchicho. Arüh apümnü, hütsüba tsü tingyade. Arüh asang, rarüdaba apüm sheshe, tiyo chaba, asusu du lirba, ta nye asang rangyochoba, hütsüla nyemüya, rachi nguchoba, hila ngure. Hila, nünü ichah khu, aba Tsingrang tümüba, Mosa yuzeng, thrai chapala, tongde yunü khüdu yolile. Nü chehcho mükya, arüh asang la, hütsü ihsanü ngunung. Hütsüko hiba yuzengba tsü, Shadrach, Meshach, ko Abednego nü, lümkehcho, müdhecho roh-i, hütsüba tsü, arüh lasih ki, arüh lümlong lanü müdhecho, hütsünü arühnü, singyachi, jingte mükhukehnü mümüpücho. Arüh asang tsü raba michang milo la tiyo chehcho, ta Tsingrangba-nü atsüba suro la arüh asang münüchehcho. Hütsünü Babilonrü yangthsabanü nüko tochungba anguchirüti, thsakhüdumrüti, apümnü ngu Tsingrangba-nü thsayahiya nguchicho, ko arüh milo lanü khode kihchehcho, hiba michang milo lanü kihchehde, arüh füla anü khüdu mii mütacho. Michang la nyemüyü ngucho, kihchehde asang du thsako, rangyode asang thsacho roh-i, asang tsü kihchehko, arüh nyemüyangcho. Hütsüeko hila Babilon yangthsaba Nebuchadnezzar-nü, Hebrew chezarü arüh asang tsü, abi yanglih pohki amichahba jingki la timüsunü yoba jücho. Asang la, Darius yangthsaba bekhyah Daniel licho. Daniel tsü governor tsiba mükya, khütümnungba nengdang, nyitsarü pathsa asang, amichahba jingki la throko yobarü yola khüdu thsacho. Aparü tingyerü ko governor ti apüm tenü alachehba, atsauba, hiba Daniel-nü nguchi nguchicho, arühnü müdhecho. Hütsüeko, arüh shangrü müyangrüti, governor ti zehnü, hiba Daniel tsü khüta ko rü mütsa, suro mütsa la züdusohnung ko arüh külüpcho. Arühnü arüh külüpba tsü nyümong sangre kala, Darius yangthsaba, nü pohki nü müyurüti khütoi liro, sünüsü nü mümübüko nü la mülisohnung. Apüm nü du mübünung. Apüm nü du dikehsohnung. Khürünü nü chonü, nü mümübüba, aba Tsingrang mübükhang la, abi la, kih khünyingbu la, rangyo chonü, süsohnung. Ta hila Daniel yuje chorü, Tsingrangba te khah khah liba nyitsarü, abi Jerusalem la abi bipü, nyübong khilanü Jerusalem la abi thing müthinü, abinü Tsingrangba mübüba, arüh shangrü müyangrütinü yangthsaba yang yusi hikonü yocho, yuzeng la licho roh-i, arühnü abi rangcho, ko kih khünyingbu la thiyochehcho. Arühnü lümko hütsüla Daniel ba tsü süsohnung, ko Daniel müli bekhyah. Daniel süpü khangla, ihrü tsü yangthsaba dikehrü yola, atsarü yola, khüdu khüdu thsanung konü, arüh nütingke amütsa. Ta Daniel yuje cholibanü, Tsingrangbanü abi mübücheh, ko kih khünying pehka mükhangchu. Longlüm khüdi du Daniel mümülangjü, mahkhang la mümülangjüba Daniel akang khümchocho. Hila, kanglungrütinü mii abi chah mümülangjü. Yangthsaba hütsüba romang müyüpseh. Yangthsabanü nyangyoko müto abi yangchiba. Nünü mübüba Tsingrang-nü. Nü mükhümcho. Ko Daniel, Daniel ko tsibade. Ninglang riwürünü. Thsayahiya nguchiba Tsingrang-nü. Ih khümchoko, abinü ih mübücheh, ko yuzi thsade. Hila Daniel hütsülanü nüchehcho, ko sürünü, rü mütsa, Daniel süsohnungba, arüh külüpcho, arüh pümrang hiro, kih khünying kula thiyocheh, hütsüla changsohnungba, arühnü, yangthsabanü yuzeng jücho aichi, thiyochehcho. Hütsütade. Kih khünying kula alih chongnü hütsü du müchinü. Kih khünying dinü tsokeh, arüh mükase, arüh shurünü, arühnü mii apüm mütrenünü, arüh shangrüti hütsüla changsohsoh-i ko yole. Ko yangthsabanü, Daniel khyanglangnü, yuzeng khüdu, abi yanglih pohki, chüpa tsü, Daniel-nü mübüba Tsingrang tsü apümnü mübünungba-i ko yuzeng jücho. Amüyula, Samson, yukharüti waka, hi 13 lanü 16 la ihsanü abi yukheh ngunung. Samson-nü turü yocho mii yuje la Tsingrangba te chingkehta kehta lidiza. Tsingrangba zi bekhyah papa la abi yang rocho ko abinü nguchi amüla bürünü münguchichehcho, bürünü mükohcho, abinü nguchicho. Akhuniba la, au ko ata arüh asang aro Timna la chola yade. Timna la liba Filistinrü khingkurü khüdu abinü khyünungba khütang müibecho tsü atai au nge du yoba, ih hütsü khyünunge ih nengdang chodachang ko hütsüba tsüta chodanung chowade. Langla, kih khünying la khüdu, ring yuchicho, awe atanya mümüdhesohba, abi kheh shanü, hütsüba kih khünying za tsü, renü, abinü müpseh süsohcho. Anyüla, Timna la, threlarü sangrü shironü, hütsüba kih khünying renü, akheh shanü süsohba, hütsüba thong tüzü riddle khüdu binü arüh binü atüzü yocho khürünü yocheh khangla chiyerü. Ko hütsütade sürüsü hütsüba tsü yochehnungba tsü alang mülicho. Ta abinü müdheba khingkurü khüdu khunü ramüla hütsüba tsü Filistinrüti yocho ko thezarü sangrenü hütsüba atüzü yode. Chijüba tsü aparünü mah ko abinü chingjünung dangcho ko Ashkelon la abi chonü abinü nyitsarü sangre müpsehcho ko hütsülanü tu kingchocho hütsüba chijü hironü nyitsarü thezarü sangre khyang jücho. Thalinü Abüdongba-nü abi müpehjü abi te Tsingrangba tsü zehcho. Hütsünü Filistinrü te rothsade. Hila alaa tsü abinü abi rü yobachoba ating roh-i, shei roh-i, tonü pehba khanglang abinü Filistinrü te rothsanung dangcho ko hila kaptu kümchingrü khüdu jocho ngunü abinü hütsüba tsü tro hiroba abi tsunurü tsü hütsü kamba hütsünü nyitsarü hajar khüdu müpsehchoba hila azengtachola tsitsa yo lile. Hütsüeko, khode nyitsarü khüdu Tsingrangba yucho mii, Tsingrangba te achingkehta atsa yobo linang, limih la suro atsa ko amütsa tuturü mütonye, Tsingrangba-nü khodesü abi mübejüba. Abi te chingkeh litashi, Tsingrangba-nü abi drümünung. Hila hi asang adrong te Samson-nü nguchiba tsü, akyangla Tsingrangba rü zi abi chah rocho, ko abinü hiri nguchiti tsü nguchicho. Thali, amüngao la asi azengtachola khode ro ihsanü thingnü. Herod yangthsaba bekhyah, lithro khiyoti ko yudsirüti tsümtsehnung dikehcho. Hiba bekhyah Herod yangthsabanü, hila Johan amung Jakob noshingnü kehsehcho. Thali, Tsingrangba lithro ko yudsirüti nümorü mülungnü yangthsaba te yoko, Peter mii yangchinü nyümong khüdu rangcho, ko arang yo ku amürarü la yocho. Atünung kehnü amürarü arang yo kula Peter tsü pümcho, ko Herod yangthsabanü lümcho, pungku tsüti lile. Hütsüeko pungku tsütiba tsü kuko khangla Peter yukhanung abi lümcho. Ko hila thsayahiya khüdu nguchiba tsü, atünyang roh-i Peter tsü nüchehnung Herod yangthsaba lümchung lide. Hila Tsingrangba-nü Peter akang la arang yo kula tsü thsayahiya khüdu nguchicho. Anyührü anyükala Peter yüpsala yüpcho licho. Arang yo kula, atu yukhachila nüchehnü yukhanung ako thsade, ihsa shutsa nyitsarü, lümkhüba, trepba, ringba, tu tikehnung, khüta yukhanung, atrechonü, aringchonü, lümdanachonü, adrong müyüpsehrüba. Sürü ayang arang yo kula litingrünü. Tangi Peter la yüpsalanü yüpchoe ko yore. Tunüo abinü Tsingrangba müdhecho, ko abinü yudsi amüla khüdu licho, ko Tsingrangba-nü ih khodesü mübejünung. Hiba arang yo ku amürarü hila salenge, ite Tsingrangba zeh lile, ko ih hila pümba Tsingrangba-nü müdhele. Hütsüeko, hila Peter hütsüta anyührü anyükala yüpsalanü yüpcho lide, hütsüroba ninglang river khüdu ronü Peter khachicho. Sürong, nü jingki yong, ko ih khanglang ih rong, abi nücheh tsirüba. Peter-nü dangko, hiba ih tsü melang du thsae. Tangi, tungku chüdu chidila hi tsalang kangba. Hütsü bekhyah ninglang river nü abi bejüba, abinü yudsirü mülung, shibülungnü abi nengdang dangkhidangnang pümba kula bucho, drongdrong chicho, ko arühnü abi ngude nyekacho. Hila, nyitsarütinü rü mütsa abi süsohnungba alang thre külüpnye, hila adrong te khüdu tsü Peter akang la, abi achungcha la linye sala Tsingrangba-nü kangchocho. Atru ko achangka la Stephen akang lungnü kingse yade mii, Jisu-nü abi mübejüba abinü nyicheh. Au Tsingrang kheh tsalang ting, Jisu tsü abinü yanglucho, parünü lungnü kinge, ho mühle. Abinü Abüdongba te züptenü yocho. Abüdongba, ihnü khyücho ko yocho. Hila, hiri yuziti khunü, Tsingrangba nyitsarüti, sürünü Tsingrangba chah tsatsa chingkeh liro. Jünirünü, shangrü müyangnü, khürünü pehjünung kohle, ta ihsa ihsanü yutsiba Tsingrang-nü khodesü müpehjünung. Müpehjüba Tsingrang-nü tingye leadership. Hütsüba nangbi akangla. Thsayahiya nguchi. Amüla hütsüri tsü nguchinung. Nü ihnü Tsingrangba te chingke likhangla. Tsingrangba-nü nü chah. Ko nü ko ih khunü amülungla hütsüri nguchi amüla nguchinung. Ko Tsingrangba neng alaa thimüsusohnü yuzi thsanung. Ta khüi bekhyah nünü ko ihnü Tsingrangba pehjünü. Hütsütade amüko chüronung, mütikeh tingcho, chongcha, adiu, hütsüla mütonung, ko hütsütade hamüling ko achongcha, amüla ngunung. Hila adüzü khüdu. Israelrü yangthsarü akhudiba throba, Saul-nü, khode Tsingrangba te achingkehta nüchobecho, abi hütsütade, amungdong chüro, ko lang abi mükyang müzangda kangsohcho. Samson-nü khode Tsingrangba te lümchung apüm pehjücho, hütsütade, abi akang, Filistinrü khehla, anütsü mii hebenü, abi chongcha la züdunung kangcho, ko hütsüla abi sücho. Hütsüko, Tsingrangba jingte, shomülang sü, ihsanü khüdu jing jing, khyüchonung ko yudsinung adrong te khüdu tsü, abi te ihsa, lede, achingke atsa linung. Jünirü khürünü khütanang nü pehjünge, Tsingrangba-nü lümnü khodesü müpehjünung. Nü nyüm jünirü khürünü lede, arüh khülümnü, nü tsiyo jünung ko changsohnung mükapnge, Tsingrangba-nü Daniel khümchochore, nü khümchonung. Shadrach, Meshach ko Abednego khümchochore, nü khümchonung. Hütsüko hütsüba Tsingrang chah khakha ihsanü yudsinung ko Johan 10:18 la yochore, ihnü nührü khodesü mürü mürang müpehjünung. Hütsüba tsü ihsa lasih hingla. Tunü mii müyudsichinung tsü riki yoko abi te ihsa chingke linungba, hiba Tsingrangba yu khunü chehchore, Tsingrangba-nü nührü apüm müwajüng. Dangkhidangnangnung, amüi müwakang Tsingrang, yanglih tirü nünü jüko. Hiroh-i amüsa amübükuh la, nü Tsingrangba yu khüdu changda, yudsirüti yola aro mübünung, nünü yanglih, nü lithro la, nü hede thsarü pastor khunü, ko dikehrüti khunü, yanglih jücho künyangre. Nü yunü yode tsitsa yoko, ihnü nührü khodesü mürü mürangnü müpehjünung. Alimih la kingkebo, chongcha rodo, phamüling adrong mütode, ihrü shutsa akang la, khüdunü khüdu müshimda, khüdunü khüdu müshirü, khüdunü khüdu te mütsurüta, khüdunü khüdu te lümlong changda, mütozah, müdüm khüdu la pümba, dangkhidangnang khyünungba tsatsa müngunge. Nü Tsingrangba müdheba nyitsarüti te, ahi shangla ko, asi shangla ko, ade hiba bekhyah la thsalenge, nünü tu nguchi amüla nguchiro. Tsingrangba, nü chah khakha rame yudsiba ku, nü Tsingrangba-nü lümchung ihrü akang la dikehnung, nü Tsingrangba-nü mütozah trong. Hiba yu khüdu changdanung, nü Tsingrangba-nü yanglih jücho, ko müyurüti khingyingnü hiba yu nyisohcho, nü khyang anengse ko atichi amüla jüre, hiba yu aichi ihrü akang linung nünü tro. Abüdongba Jisu nengla dangkhidangnangre, uwa Tsingrang, nü lümchore yutsa. Amen.